arweinydd ystafell Plantos. Ni wedi agor fan hyn nawr yn Clepper Park ar y trydydd o Fehefin. Oedd lleoliad diwetha ni yn lan yn Rogerstone, ond nath e cael damwain efo'r tân, a wedyn oedd ni wedi symud i Parc Tredigga yn un o'r dosbarthiad fan'na, tra bod ni jyst yn cael yr ardal yma barod, a wedyn nath ni symud mewn fan hyn. Nath ni a Beinon a Kelsey dod a rhoi sesiwn i gyd o'r merched ar ôl gwaith. Oedd hwnna really wedi datblygu fel spark mewn y merched a i gwybod beth a sut i ychwanegu gyd o'r pethau mae'r plant yn gallu dysgu efo. Beth bynnag maen nhw'n hoffi wneud tu fewn fel peintio a torri llysiau a chwarae gyda reis, y pasta maen nhw'n gallu wneud gyd o fe mas fan hyn hefyd. A does dim, mae neb yn stopio nhw i wneud e, maen nhw jyst yn gallu wneud beth bynnag maen nhw eisiau efo rheolau. Fi'n credu mae popeth mas fan hyn yn jyst yn datblygu gyd o sgiliau nhw yn mathemategol ac hefyd efo cyfathrebu nhw. Maen nhw jyst yn hoffi bod yn brwnt a maen nhw'n hoffi wneud llanast. Ni wedi datblygu trwy gyda plant trwy cael drws i cael ei rhoi mewn yn cynysgol, felly mae'r plant yn gallu dod mewn y mas pryd bynnag maen nhw eisiau. Un o'r targedau ni oedd cael siwle i'r babis cael siawns i bod mas, achos mae fe mor manteisiol. Rhywbeth neis i gweld i'r babis dod mas, ond maen nhw'n hoffi fe mor gymaint â cynysgol. A hefyd, mae da ni llawer iawn o plant yn dod o gwledydd eraill, so ni yn siarad a trial dysgu iaith nhw i cael yr synnwyr o perthyniad i'r plant sydd yn dod o tramor. Fi'n meddwl dylse y meithrinfeydd eraill defnyddio'r cardiau achos maen nhw wedi bod yn manteisiol iawn, dim jyst i'r plant o ni fel staff hefyd, jyst i gwybod beth sydd angen ble a sut mae'r plant yn gallu dysgu a cael y mwy mas o fe. Felly fi'n credu dylse meithrinfeydd eraill cael y cardiau.